kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agpasyudadak itatatang, da kayo payla ang timakaam mo iti apo ko yaw. Ay nawaw. Adat arami dam iti sintro, Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta, adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mo't amabalin nga saan nga agpaw it? Mala, agrubot ka nga rudan. Agaawid ka adagos no malpas ti lakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Wain tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo ti gatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lataday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo ija abroad. Iso nga itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ng ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samag. Gusto kayo, Nana? Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam. Addaan, Nana. Isu ti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramiden na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay, talaga ang nagasatak iti asawak, Nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay, Nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayo. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakit? Itugot ko latnan. Ay nawaw, ang mga numarigatan gamay. Saan? Basit lang magtiin listak agatangan mi. Anya nga tanong syaklatan ti agudong. Siya kun Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak daytoy. Agsaga nakakit di ta makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Apay akas tati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa. Awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan. Si kaki dimot. Iti sangulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Hay, simang puta malangan. Kumusta ti lakad mo anak ka? Maasarak nga ro tatang. Naranaak payla ang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano naranami da. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadam mamati pa nagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu lang ida, siguradong adamo maibagayaw. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayaw. Amumot amarigrigat na Dorote. Apay amasapol nga idadanis mo da tao. Kaibagbaga lang mo tinakita.
Ngam saan kayo nga interesado? Aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Doro ti bakit? Wan ta naibusan ti diaper na lakay. Naibus manayin? Wan lakay. No lampin met ngamin ti ipausar ta, mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No ibasurak dagi jay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analugi ti sigod a pagtrabahwa? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod a kontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwa. Tay permanent ti kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addanto ka di lakay. Imbilag mo magdagiti daya parte anak mo Dorote. Wan taawanan usaran na nana. Saan ka agimatang edi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya parte apo ko. Adda ngamin imbati da edi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya perti apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyaman ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam. Adala mapang kugatangan di ta store tatang. Awang ka di ipagatang yaw. Awan magkit day, ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw. Nagado aparya iti arubayan tayo. Ado angam awan mat bunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winnaw. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yun tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayan da duro ti itay. Kat nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagi jay adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikugpay laang kan lakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laang anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatalda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka at OFW nila kay mo. No awan ti amom ang maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalatan. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nawa, anya ti kahit mo asawan? Dagiti daya per nga imbilag na Dayjay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matayin. Narigat no saan permanente ti trabaho. Tay tangamin kat, tigatilyo tinang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami di kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho? Tada ti maipawit na king ka. At iti tangdan ko bakit?
Gumatang kay ti diaper ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kasla madi matimod mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti diaper nga imbilag mo. Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak kapag tepeli tayo. Amangan no nagtanog ko dahi jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit. Gumatang ka iti masapsapol ta anak ta. Saan laeng ngamin amakit kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguro uray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid da doro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya per ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da, ah. Kasano, kat imo na ti kinagatal da, tatang. Apay akas ta ti iba kam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga edad. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ama bankrupt ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaom anak ko? Dakis ti kasta. Pudnumat ti bagbagak. No saan anagabroad nila kay mo? Agpapaada kay laang kadadoro tay amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumat ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar aramidaw. Kaya't ka kumaama kasalita no saan ka abisi, Peter. May papanita niya ti pagsaritaan ta, tata. May papankan Marian. Siya kong dagkid daw iti dispensar kadag iti dakis nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan niyo kuman ni Marian, Barok. Ay nawaw, apay ada kayo dagkid daw iti pamakawan. Kat saan mo't ada kayo ti nakabasol, tata? Kaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na arasaya at ti kasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namot amapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita, Baraw? Wen tao FW nila kayo na, tata. Timang set, edi nag-abroad nila kayo na, Baraw. Di na panunutan, ano saan nag-abroad ti manugang ka. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalma na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mga ngamin di manugang yu, tatang. Apa nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. No kastagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak an nairwam iti kasta, tatang. Awan mo ti pagpilyam, anak ko. Ay, makapasuron ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwartayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Ah, nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak an nairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, Nana? Kan amangan no agrasys ti anak ko. May mayat latam ti diaper, anana. Anya ngay ita, mapadasam mo tinapadasan ni Dorote. Hay na, di man ipalagib day ta kanyak, Nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbagadamag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Uwan bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadalan ni Jesentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least,
Mayat ti sweldo ki jay, bakit? Una, saanin ang masapol nga ibilag ko dagiti daya por anausar ti anak na. Saanin bakit? Say-saya atik ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Adaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka nana. Nay, nangalaam nga iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon no. Saan ko nga inluto daytoy nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. Una na, nagsweldo nga min nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? Una na, kat sapay la ko mata tuloy-tuloyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo na narusay. Nakita ka naggapo dito istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay nawaw. Ada kwartada nana. Adda di mo ayaan mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya por iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan nana. Dakes ngamin ti panagsasaom kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsublikan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.